Það er byrnir 2-0 móti Fylki, var þetta ljúft? Það var bara geðið. Þetta, mér fannst að spila mjög vel, sköpum okkur mikið að færum. Fáum marki andlitaðna okkur aukvarspindu, en einhvern veginn fannst við hafði allt trúið mikið getið komið tilbaka og gerðum það í sinnarlegt. Nauðsynlegt að ná sér 3 stig? Tjá, bara, já, það er hræðilegt að tapa þessum leik, þetta var 6 stiga leikur og bara, já, bara nauðsynlegt. Þeir fengu alveg fullt af sensum en þeir náðu ekki að nýta á meðan að þið náðu að nýta ykkur? Já, maður kannski segja, já, við allan að nýttum 2 af þeim, við fengum fullt af sensum á þeir líka og við erum alltaf með Birkir Valmar, hann er gammal handboltakíper, sko, hann kann þetta, verið til þessu línu rosalega, sko, en nei, þetta ekki að gera. Segðu mér, ég mitt frá líka markinu þínu, Birkir Valmar leggur það upp, hvað þú veist, er þetta áttu að vera klára að mæta þarna fér? Já, að vera klára að mæta fér, en maður átt lélu við það, sko, ég veit ekki hvað hann hefur dott átt bóttir hann og ég eitthvað teiknum hann þessu, alveg gerir ég raskat, sko, en já, mættur hann að ljúta sjá niður. Það hefur talað svolítið um svona þína framtíð og búið að tala um að Víkingur hafi búið í því og hákaði við neitt því tilbúið. Var það eitthvað svona sem myndi heilla því að spila fyrir Víking? Bara alltaf gaman þegar hérna, liða á áhuga manni, það gefur manni eitthvað svona aukveg kraft og það var maður að gera allan eitthvað rétt og góður í einhverju en eins og það er bara leikmaður háka og leikmaður hundurbarst fram þar. Ekkert svegtur að hákaði við neita tilbúinu? Nei, við erum byrlandi farbóðs, það er ekki hægt að, ég veit ekki, líka, það er bara, já, við erum í að berjast fyrir lífinu okkar og það er erfitt að fara núna. Ertu búin að vera sáttur svona heilt yfir þína framistu í sumar? Hann er búin að vera alltaf í lagi, fyrst tveir leikir var alltaf í lagi, svo áttu við nokkuð góða leikir, þannig að síðustu leikir hafa kannski ekki. Það síðustu tveir leikir, má skori síðustu tveir, menn svona heilt yfir, já, fínt skori, svo sem. Getur alltaf að byrja. Hversu mikið svona gerir þetta fyrir ykkur að vera núna komið með já, 3 stig viðbót, þeir eru rauninni, já, bætið 3 stig við 6 stig. Þetta hlýtur að vera svona mikið léttir. Já, bara því líka léttir. Við höfum verið 8 stigum frá fallsæti eða eitthvað, bara eitthvað fáralegt, sko. Þannig þetta bjargar öllu að vera hvað er 2 stig. Þetta bara var lífsnesilegt, sko. Akkurat. Gangi ykkur vel. Takk svo fyrir þessu.